ua puab khu los lam. Hnub no ces kuv nyob khoob los los zem ces kuv hais qhov khaws txhiaj coj rau YouTube es peb cov poj niam uas peb ntshaw ntshaw qhov kev zoo nkauj ces yog peb tus puab peb tus kheej yam li no na, peb tus txiv thiaj li tsis mus tham tham hluas nkauj sab nraud. Yog leej twg pom kuv daim kuv qhov lus no los ces peb sawv daws npaj siab, kuv hais lus txiaj. Txawm tias kuv nyuam qhuav yog tiam tshiab no hais tsis tau zoo los thov peb sawv daws zam lub txim thiab peb los pab caum caum mus na.